Focus, James, focus. Go! Kamukha ni dati ko yung kalaban ng ano. James, focus ah. Yan, strap match! Makarampay sa na yun, no? Pupuno nga ako eh. Ako nakakabahan ako. Jerry, gumaharap ka dyan! Go! Tagtado. Sumundag ka! Pero gumagalaw mo. Hawakan mo lang. Dito mo hawakan mo. Hindi, ito na lang. Go! Walang poposte ah. Bigay ng konti. Freeze. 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 Parehas. Freeze. Freeze. Go! Kuhan. Bigyan. Bigyan. Okay, pambay mo. Kumbay mo lang. Yan. Masakit sa mukha. Sila. Okay, next round. Freeze. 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 Ingat ko ah. Freeze. Ready, go! Nice! Meta yun, meta mga kami. Meta sa wrestling. Agawa ko rin minsan yun. Meta ano, meta. Ginawa ko yun. Elbow down. Let's go, James. Ready, go! Nice one. Mabilis lang naman rin. Nakapares ang mga ganyan. Lasing last na ba yan? Taas yung pinit. Taas yung pinit. Rotate. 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 Taas yung pinit. Rotate. Ready, go! Ala na. Nice one! Pero, okay ba? Wala. Okay ba dyan, Zero? Kitang-kita ba? Galit! Talisman. Talisman. Talisman! Okay ba yung ano ko? Walang Sarap, nakaharap. kain kaya. Kita pa rin. Kita pa rin. Kita pa rin ha. Kalbo. Pwede na sa bagay yan. Rotate. Taas yung pinit. Taas yung pinit. Rotate. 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 Freeze. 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 Konti pa. Konti na lang. Konti na lang, girls. Konti na lang. Konti na lang. Rotate. Konti pa. Konti. Nakakapagod yun. Nakakapagod. Lapin. Kap! Subat na! Ready, go! Let's go, James! Sahok, mga sahok. Taprol na. Nadali ulit sa taprol. Let's go, James! Wala na. Ay, yung balik na. Ay, patay. James! Ubusin na ni James yan. Oh!